kubwerano namiwa ndi zonoti yeru wayankhidwa ndi boma ukukwena kuti nkhani zoti ife tichite akafukufuku kufufuza chomwe chidapha Chilima, ngozi ya Chilima, nde iwe kumabwera ndi kumaona kuti ayi boma tapanga kafukufuku tikuyankhetu motere kuyoka kuno ku State House. Sinalandire feyo nde kutino zibaluwa timayenda ndi ma documents mene akwenera ayendere, tumizani ma document bwinobwino kenako tikati taoneke bwinobwino ndi kuzayankhano officially. Ati sondeiti taifotokozani bwinobwino iyi ayi tifotokozedi motere kunena kuti this month tu mwezi uno wa January kwakhala kutukira Sylvester Namiwa ndetu akumabwera ndi ma press briefing akadza ndi bungwe lija la CDD lomwe amatitsogolera na amakamba nkhani zosiyanasiyana, komano anakhazikikapo press briefing ina pa nkhani yokhuzana ndi ngozi ya Chilima ija, ngozi ya ndege yomwe idapezeka zonena kuti no Chilima wamwalira anthu enanso 9 mmene mudzaso kutani kuti siyaso mmene mudza kuphatikizatu nde kuti former first lady Mai Patricia Chanel Mluzi akuti dzimbiri dzina linanso ndimene anthu amene adza anatisiya and mwezi omwe uchanalo woyiliritsa kwambiri chamu June choncho 2024 zimatheka nthawi zina zakukhala pasi anthu ndikumayiwala koma tikamafotokoza choncho simene umayiwala inali mwezi wolilitsa kwambiri ukamaona nde kuti no anthu akamanyamula maliro aja kutere kumati ukamapanga kava nthawi imene kupanga kava nde kuti za Chilima kuzapanga kava za anthu ena zinezo vesa chisoni kuona misozi zimene anthu amalirira. Nawo ngozi imene ijayi panayenda kuti mafunso ochuluka kwambiri zinakhala bwanji tikufuna akafukufuku. Ndakafukufuku amene adza mudziwa kale anthu ambiri anawo ife sitinakhutire ndakafukufuku amene anachitikaja aku Germany sitinakhutire nawo komanso amene anachitanso nde kuti mdziko muno adzanapanga chakwera kuyika akagulu kuti kachite kafukufuku anthu sadakhutire tikufuna nakafukufuku onena kuti atipase mayankho ife tikhutira mwayiona. Nde kuti notu aba boma tasintha pamene akubwerano a Sylvester Namiwa ma press briefing amene amakamba zonena munamvera somwe munaonera tikufuna zonena kuti notsopano boma muchite kafukufuku apita muthalika inuyo tapangani zonena kuti kafukufuku achitike ndipo akhale no oona anthu abwere ndi mayankho fa anthu ndero ali ndi maumboni mwina mwake abwere azadani azapereke zimaumboni zimene zomwe zite kafukufuku ndipo tu video ndaitani igwidwe nkhani ndiyogwirana rufiti twapa nangati zitopita sopatali kuti ninkhani onena kuti afiti agwidwe ndi anthu tikufuna zonena kuti afiti agwidwe Namiwa tu amatero chitani kafukufuku inquiry ikhazikitsidwe ndipo ikhale independent yoyima payokha usatiso kuti no izipezeko kuti ikutsamira mbali ina yake khale yoyima payokha ichite kafukufuku moona mtima. Ayi amene oru anali mawu a Namiwa koma muzowa chani voice ya Namiwayi sizoti inali yake yekha yayi inapeza kuti inanyamula voice anthu ochuluka kwambiri enanso tikuziwa zona kuti amatsatiraso amatitsatira ife fans ochuluka kwambiri oti yayi ife tikufuna adi chani tione kunena kuti nokodino za Chilima zija zinayenda motani pamene pajapa panenda foul play zina zake beti kamenya masamu tatatata pamadzaperewera china chake mpaka nansala imapezeka kuti kulephera kuti tani tipeze fajo noti pakuperewera china chake chimene chiupereweracho nchimene ife tikufuna no chichitika fukufuku mpaka chimene chipezeke kuti chidachitika ndi chani tipeze mayankho tikatero ndeti nyamule moyo wathu tizipita ya pasogolo anthu osiyanasiyana akumakamba motero si onse koma alipo ndithu gulu makamaka fans omwe masapota UTM ndenoteronso mwayiona. Ndi nkhani ndi imeneyo notino yatipangisa kuti tifike apa nonso pano leroli pamene nde kuti no kuchoka ku State House atafunsidwa kumeneko makamaka tidziti tinali dzulo akathe maulidi omwe amayankhulira Peter Mutharika kumeneko anapezeko zona atafunsidwa kodi inu muyankhapo zotani nkhani zimezi akunoti kafukufuku tofunika Peter Mutharika achite kafukufuku nde ngati Peter Mutharikawo akutipo chani nanga simayankhulira ndinu akunoti ya ife tiyankhulapo mozotani penepa ife sitimangoyankhula zimene hayi akudakula mayankhula uko anakayankhula ndarula nkhani ife timayenda ndi madocument iyi ndi ofesi ya president sitingamangopanga zinthu zoswanyaswanya yayi hayi akuti amayankhula
akuti wa Malawi Trains ilo amabangula robaja nipotu ndeno mukutipo bwanji yayi sisamapanga yonzo yayi nkhani ndonoti abwerese madocument mapepa makalata awo bwinobwino olemba ifeyo ngati asidedi moyimira Malawi paja matero tatamayimira Malawi moyimira Malawi tikuyankhula zonena kuti tikupemphani nongati mtsogoleri wa dziko apita mutharika muziteka fukufuku pangozi yakuchikangawa ija kodino imfa ya Chilimaja zinaenda bwanji ndi anthu ena 9 adza tikufuna titadziwa chilungamo tithandizireni mwaioneti ndikuti kuja mainivopo bwinobwinotu osati umakapeka kalata yonso ndetiya wainyowetsanso ndithu kutaso la m'manja iyayi mainivopo usiwo bwinobwino ukasiya kumene kuja ndakalandira akuona kuti tidzalandira makalatawo tidzawerenga kunokuno ku ofesi ya president makamaka apita mutharika azawerenga akazawerenga kalata zipangidwanso review bwinobwino ndekuti no usangoti kuiwerenga koma kuiunika kuti kodino zinthu yakuyankhula izi ndi zinthu zoyenerera malingana ndi mmene tikuyimira panopa tipange motani nangasi kuti ikubwera ngati voice ya Malawi akubweretsa nda Malawi atakhala kuti ndi Sylvester Namiweka ndi Malawi ameneyo ndili kubera Malawi la Malawi chabwino ikubwera no ngati voice ya Malawi ndeti pange bwanji kuti tilowere direction iti nemubwerese mapepala amenewo tikatero ndetiziyankhano bwinobwino komati funsa pano konotino kodino apita mutharika kutipo chani apita mutharika zingoyankha zina zizonse ndetasanduka papeti tonso pano onena kutino awa akakuwapo akayankhula zotere fanzine ikazatukwana zigoba zikazayankhula wotere iwo ayankhepo ukoza samapanga zonchoka alinde kuti ndi ntchito zofunikira kwambiri zoti agwire sangamango yankha zina zonse zimene amva komano kuti nozi akayankhe zimenezo zikuyenera zikapeze no pa desk pawo paja amagwirira ntchito paja mwayiona ndekuti zikapeze pamene pajapa sizimapeza atunde kuti pa social media koma zimapeza ndekuti pajani makalata oti madocument odziwika bwinobwino funso nkumati kodino anthu amenewa kubomako ndi zoti ali ndi chidwi chotino akufuna atafufuza za ngozi yakuchikangawa kapena mwina mwake ni mbali mozi yongo ipanga blush off nkhani ija kunotino basi sitikufuna ife zimenezo sizotikhuza so chidwi chathu sichiti pamenepo tibwerere mbuyo kuti tiyankhe mwina mafunso ngati amenewa kuyamba makamaka nthawi imene apita mutharika amafuna alowende kuti president I think nthawi tikuyandikira ndi kuchisankho kena kwatalowaso koma tikuyandikira anafunsidwako mafunso konoti kodino akuti mukalowa muzapanga zoti muyang'ane za ngozi yakuchikangawa I think mukuona bwanji zimenezozo muzazipanga kodi zimenezo kumayambiriro kapena zakhala motani anoti tikalowa tili ndi zinthu zimene tikufunikira tipange kumayambiriro ma priorities zinthu zofunikira kwambiri komano ichi zakhala mwina tizaunika ngati tingazachite akafukufuku amenewo tizaona mmene zizakhalire nthawi imeneyoyo sitizoti ndekutino kunoti sizingazachitike koma tizaona nthawi imene koma chidwi chathu kwambiri chizakhala makamaka pa priorities zinthu zofunikira kwambiri ndipo atalowade anazapeza kuti ayamba kufotokoza zofunikira kwambiri Malawi ali ndi njala tikuyenera tithanike ndi njala sitingamayambe kukamba ndekutino za ngozi yakuchikangawa tisanathane ndi njala anthu akuyenera akhutekaye kuchoka pamenepo ndeti kuyenera tiyang'ane fuel anthu akuyenera ndekutino ngati azizamvera zimalipoti zimenezo ngati zizachitika kafukufuku asamazazimvere ndekutino ali pa filling station pa giwo dzuwa litawomba ndekuti basa atenga ka radio kawo nkumafera ripoti tuli kutere tuli mena afuza tithane ndi zamafuta kuchoka pamenepo ndekuti tizabwerezane tizathane ndi mafertilizer anthu asazidziwa ambaso fertilizer so kulibe ndeti zimvera zimenezo choyambira zikuyenera kukhala zimenezo ndekuti zang'ane forex ndrama zakunja zikupezeka mdziko fajani zinthu zimenezo ndi zimene zikupangitsa mavuto azikulira mafuta komanso ndekuti tani mafertilizer amene zonse zimafuna ma forex ndrama zakunja kuti zikagulidwe zimenezo ndi anoti tizathane kaye ndi mavuto amenewa kenako tizaona I think chidwi chinayi pamenepo komabe ngakhala amathana ndi mavuto amenewa anaona kuti tisangokhaliratu kodi ako department yona za chilungamo tamaguzani mbali imeneyi kuti kodino mutipaseno zogwirikazo tingapange motani no chitsogolo chake ndi mujanonso pano kunabwera na Charles Mhango amene ndekuti ndi nduna yoyang'anira zachani za chilungamo justice minister of justice anakupali ametanoti nkhani imeneja panopa tayitanisa malipoti onse amene anazitika aja angozi ya ndege yakuchikangawa
tikufuna noti aunike ku office tikaunika tapitisa ku office ya president kumene kuja kwakaoneka nopita Mutharika ife zomwe taunika zote zipeza zoti zipitisa kwa president akazona mwapeza ABCD okay apa ta 1 2 3 yeah apa tipange moti iye ndo amene azapange chiganizo ife tizayendera ziti zimenezozo kuti kodi pakufunika pachitikeso akafukufuku kapena ayi kuchoka nthawi imene jofika panopa ndizoona kuti nopita Mutharika sanatuluse tunde kuti chani mayankho ake pa malipoti amene aja koma aja ku Ministry of Justice amene aja anapereka malipoti kuti anamaliza kugwira ntchito yawo ndikumpasa Peter Mutharika kuti zisaleno kwa president kuti apange chiganizo. Now fachani tikukamba zimenezi fati tikufuna tiyankhe funso limene kuti anthu alibe nazo chidwi akanakhala alibe nazo chidwi I think ndesibwe zino atatsegulaso even a Minister of Justice aja kuti ayi tiunike majeni zikafike ku office so zizonera kumbali awo akuti akukankha. Now nanga zimene akuyankha kafe maulirizo komwe yankhula Peter Mutharika ndezo khala bwanje sindoti zotsutsanaso ndi zeru kambazi kuti boma likonali ayi kufunikira ma document mutitumizire bwino makalata chonsecho analandira ndi kuti makalata kuchoka ku nduna ojoyang'anira za justice I think apapo kuti tifesese bwino tiziyang'ana motere kunoti no iyi ni nkhani anamiwa akupempha iyayi boma Peter Mutharika achitani kafukufuku muona nawo anthu akufunsa ngati no makamaka media houses kodi no Peter Mutharika muyankhapo jana ndi ayi ife sitingayankhe zimene zofojani mapepa ya senate bese fedi mayankha zimene ndi ma documents kuno iyi ndi office iti sizoti basi lwati zingodubwa mubwerese ma document abwerese makalata awo azimene akuyankhulazo osati angoyankhulira kutali koko yayi kuyembekeza kuti ife utamva ndeti yankha ayi abwerese ma document zikakhala zonena kuti no iyayi nanga mesa nkhani yomwe linayo kale kumeneko inachokera ku Ministry of Justice akazikamba zono ti yayi izotu ndendi mbali ya ifeno sobano ngati akuboma tateni tiziguza nkwani mbali iyi nde ize tizaife kuno koma inu mukufuna tikuyankheni sobano ife sitingakuyankheni za pakamwa iyayi kapena zongova oti amakuwa ali kutali uko iyayi bweresa kalata bwinobwino tizakuyankhani tikatero nde kuti no tizono chisogolo chake boma lingalipangapo zotani makamaka pazimene mwabweresazo koma ngati kumbali ya boma ndizoti nde kuti no alikale mwina alinazo kale zinthuzo pa desk pawo kuzunikira ndemo kuzuwa Peter Mutharika paja amatenga nthawi kuti apange chiganizo chake kuzunikira bwinobwino osati kuti no kuchedwa nacho kuti no chani iyayi pakana zinthu kuonongeka komano amaonikira bwinobwino mu nthawi yake ndikuzaponya ndithu take okay chiganizo changa nchotere ayi zili motero haweshi ngozi ya chikuchikangawa ija parachitika kafukufuku amene ungati zingatheke kuti mwina make ayankhezi mafunso zimene anthu ali nazo fo anthu akhala kupempha zimenezo mwinano mitima ya anthu ingapezeke zonena kuti yatsika fa mitima ya anthu ena akalibe ndithu mmwamba pa nkhani imeneja samakupuma nayo bwino akuti